Ile swafa mon malo, lo tato li faola Yesu Keriso, o te toe fatalofa tuai, ile pa ia malu se tato tinu pele Samoa, malo lava soifua, malo le lange ma, ya, o mele yei pe a kasira so misi karangoa aku. Pe o kau au, sa makua i maua mele makamulie, karangoa ku ilungo ngei mea, ia au alua pe o kamasangi au. Wak fia fai ia manga ia fo ia ngai e vakoi fo ingai mo kunga afama fa so nge o nga vai ai o mai o tau le nei tu la o le nei sa pati sa mau se tau malo longa file mu ia o te langona o Amerika o le sto na i taimi nei ia o le telo vaenga o le nei lo langi ua atunu ua telo atunu nei lo langi ua o le sa pati nei ia manga ia malo longa nge aso sole ia fako a langonga kingo se lava se malo lo le lei mai le kae ao ngale ala ea ingo le kofe ko palasi lunga moenga ia ke langonga o makua manga ia se malo lo nge aso ia o kat kongo fo ia fa pena fo yo tou mai le naitu so se tuot kalope o tou mai moam tou fa fonga mai ai o te langona o maua pea ua maua o tau se malo longa mātanga o fie. Ia vi ia leli ilo na lofa malo na ngā lei o na olana tau singa ma e le tai on ma vai mo tātou taimi uma maso umor tātou wola. Ia whaftai o leo tātou au lia maile nei aso e whapopo yaso le tātou wola. Ia o lea sa pati nei ilo mātou pitanu. Le o te ale afol whae la fiafi, wha solo atu i le 5. Ia, ma na ian malo longa ne aso. Ia, vi ia lava le li. Whatalo whatu i wō mapa anga ale tato mus mai whasoa. I so o se tawhai fio le neila langi o e maua mai e nei whasalonga. Whatalo whatu ma le nganga mawalalo, tumu le ala i le nganga mawalalo. Whatalo whatu fo ina yasi na sina e le mavael fatalofa mal faaftai mo moli atu ya te otou awa tatonu o la otou talo o manui ai ia faiva matiu te o alon whanau la tunu o Samoa awa iai la valo taitonunga wa o te masania uia pe a whaingengi loko a fiafia mako a inga ai kalo se o iso grandmother e le ngaka kalo mo a inga ia ai kalo yalon whanau Samoa a koa ia ina o tatonu ai ia o loo manuia alo ma whanau so ala tatou atu nuu o loo mau po nofo i so se tue fio le nela langi ona o la o tau talo. E whapena fo i ona moli whaftai ma whatalo whatu i la inga salivi a wae e le eise masasalo i la tau ngaruenga. E le eise masasalo i la tau tiute o lo tau fitai tunga iai o le tatalo le ngata tatalo taimi uma maso uma ia o le launga ina fo i o malfolofola ina upo le atua a wā ia nganga ia mawani a nganga stele e ola mo le atua malon fina ngalo vi ia le li i mea uma lewa na whaia mo tātou ai tatele i o le tātou whasoa o te talo tu malanganga maulalo, like, share, ma subscribe le kako channel. E iai sina tama imta upo e aona o tango e whailo atu mo le mamalu la tato au mai moa. Ai maise lava, e whapitoa lava le nei whawhetai tele e mamoli atu i subscribers ma i lato uma lava o lo lango i le jano ale mus mal fasoa ia po Mussolini fa penga mangeli e ao lava ina o failo atu ele mfaiona o natia le nei tulanga e fia lava mafanga e tia lo nei tangata mafaftai i le li ona ole olona lo fafaali olona lo fasoa ia mafamanuyanga ia wala ese o ia foa i mo le nei au na vai
Ia o lau channel o le YouTube o te fia whaelo atu ia ua amata ona monetize pe le walu le lua ma le afa vaiaso ia le ua monetize ma ua amata fo'i ona sau tonu le seleni ona amata sau tonu le seleni o aso umalava o te maita wina ai le whaatuputupu la ia e ui au te iloa e skamai crow ia ai o te whaafitai le atua ma o whaafitai tele ia te o tau umalava o e na lango ma subscribe i le kako channel a wā le upumoni lava ana le ai o tau e le kake fiu e whainga i mea le ise me ai e moni ale upu e le aise me maua masfile mu e le ise me maua masfile mu e whai fo i lo poto malo malosi malo tamai ia e le ise me maua ai o te whaafitai e mamoli atu la o whaafitai tele ia te o tau malava subscribe ka ko channel ia leo whaatau nui nai ai whaasisili whaafitai le atua a wā o lana musumusunga lona nganga pa ia te o tau ia whai ana tau subscribe ia o aile nei tangata tau te le iloa au o tau te le sila fia ina lo nei tangata a tono e ie i la tau lo sila fia lo nei tangata whatau wā aile tele ai o le toa tele o tau le whatau ata tau mafuta le ilunga o le YouTube channel ia o te le tu la fo ina ma o a fo i le se upu e ma o le amana ia ina le tau anga le ima le tau lango peyan sa whaila tala mua i le taimi sa tau whai mai eile nei channel po le a se whamanianga e maua mai i le nei channel o le a o follow lava i le tūlanga sa whaia e le uso ia mau ia po kota mat whaleo ia ma le uso ia manatu le lei e le aisea ona o nei whamanianga e le i maua mai na oa o le maau ma le sosoani ma le minimilesia a o tau ma lava sa lango le nei channel ia o le tātou sosoani foi na o le a tau whai ai ma sa whaila o promisi po le a lava se whamanianga e maua mai o le a o tau whai e whaaputuputu ia ona wa uma ona iai lo ma fau aveise pe Mose sosoani mo le maota lea i longo i pulotu i savai sio matou motu i savai longo i pulotu ia wā manatu lei makota le sa o i pia i upolu ia ai ole a tau mawhai le mea ngata i le malosi o le upumoni lava ele mwhaiona o se ese ma le polo misi sa whai ona o Dalton o lo sia fia o lo sia sila fonga o le li i le tau whainga sa tau whai ai a wā o le atua na te fōai o le atua fo ina toe a vesea ia pe o le anganga na o mana o e whaailo atua ia te utau ele mwhaina o na atia se me stasi ai sea le anga o i tātou umalava sa tātou ngā lua whaatas o lau like o lau subscribe o lau comments account everything counts matua i hamana ia maleanganga le loto maulalo ma whaaloalo ia o lea la o amataina i fufuanga po lea lava stai me langona i walava le whaasoa ia o le a whailo fufuanga a wasef sosoani mo nai tamā matina matua o loo alala i le nofoanga i longo i pulotu i seo matou no pele o salafai o savai ia pei o se whaasisilanga na e au aina o whaailo ati a te autou mo le tau nofo silafia ma e momoli atu ai fo i le nganga whaafitai e le mawhai o na ngalo le tau alofa ma tau langolango ia pei o no whai atu o le a le aveale nei o le a whaiale nei mea alofa na oa ne ai o le a tau umai lava le mamalu o sa moa a toa o wō ma e masani o e o langolango ma subscribe le nei channel o tātou umalava le nā
o lo sila fofonga o le atua. Ia pe o se mta upuna no mana o e whaali atu te ongalu e te au ai whaalu tato mta. Ia e awan mua no mana o e whaaili o tia tau. Mo le tau nofo sila fia. Ia ma ila ngona I lava le nganga whaenga e tia. Whanga e tia mal whaftai. Ona o aina ilu matalo le a maua sewa noa e tato te sosoani whaatasi ai nai tātou ta mama, nai tātou tina matua o loo ai mapu I whangalele, ia e maise lava rongo I puloto I motele salafai. Ia, a tonu a wala ia ele I loa, ai a wala o saunia ele tua, ele ngata ino tātou masani, mo tātou mafutai. Ai a wala fo ia o saunia le tua, tātou te fesoasoani mo tātou lima whaatasi ai. A waso tātou sao, mo na yo tātou tamama, na yo tātou tina matua. Tu salava pe le ini o tātou tamama matua, ma na yo tātou tina matua. A whai fo I o whailangi fo launga na yo tātou tamama, na yo tātou tina matua, pe yo au. Ia o whailangi uma, ia fo launga na so grandmother, grandfather, mai lo tua lo tina ma lo tamama. Ai, tā ua tele le mea alofa nei manatua ia ngā luenga ana yo tātou grandparents a whai a te tātou, a tātou tupu ia pe o le anganga lava nai o tātou tamafo imo tātou tinale, a vi tātou mea alofa, o le mea alofa, ai tātou malava lea sa tātou lango whaatasi mo subscribe kako channel, ia o tātou malava na o le alu ele na o au, o tātou malava, ia pe o sina mata upuna o mana e whaeilo atu, ai te le whanga solo. Ia, o wala e ngalenda, ngai ala o moe malo lolo kingoa, wala e siaki e klo YouTube, ai sau lole live ala u le wakota, se le daumalu ia mai solo I melpongi longa ngau I kupea kangaka. Ono klo lau kefong. Ai o lo le meanga wakali na fai ala kali malanga malo se tasu fai pule ia por su ta ele tuangai. Watali mafa matala le tu langa ua ye nei le fa malolo yo o le tamali ia papali I panoa moala mai le ave mata fono le nupi fa pay for le sa fa so atuai kusa ato silsila le yai ile akamaela a tamalo o ele ngong fa ngo pesta ya fik tamalo olfe malo kangaka o ata fa maela pe o pei ua over ai te pe whatever ai le kamai kiki whanga le whako a mausanga pulkamu e lamu vai mo kamai kiki ai whako e pulkamu se ua kama fia ua fia ka malo inga ua wha malo lo ma whailang kalanga o se I malea ia sawa I malwha popo ale sui ka ere kuangai o le mea piko sili ngau manga o wha mamafa I mka upulea onga o kausina fia foi o kangaka. Walu le ngei o langa o kaulangi langa loia mayungi veske sa fa au mai langa loia. O le susunga ile sui kai o le kuangai. O ia o le loia fa winga ma o ia foi o le suisi ngia I kokongo o panemene o Samoa. O le winga o whamtalanga leo te mana o e tau momoli atu. Mo mea kari o ka ngaka o ka maiki o maua pulkamu. Lofo ka maiki ki a maua pulkamu fia. E le aia se si mea e le mawhauwhau e koe mawhauwhau ai. Pau al mea kalal pepa velo loi kongo o le nguku. Velo loi. E whapenga
la uwa ai i le ko olua lea. I ko olua lea i le saunga o la reactions o la ua makua i kali e ma fia. I le whaamalo loa i o pangoa. Awa le ai sesi o la ua o leanga whai mai le la kaulangi langi ale lo ia ale sunga lea. Ne li ile o ka ngaka ai ngoi. Ia a le sunga fo i le suga i ka ere kuangai. O ia lo ia whau inga. Le ai masesi o la ua e ngofo ma mafau fau lalo. O la o ngaia e lo ia a o lesi e fia lo ia. Wale ngofo ma ku fesili i for ka ngaka ia ngaia. Po o la si la fia e sodi ku la fongo le awala le wa wha malo lo ia le sunga ia pari i panomo. Mangkua foi ole whainga malo kausi mea le whainga malo wha sodi ku la fongo le wango ngofo wha ake ala fionga i le ia pari. Ke ofo whai mai wa levanga i kongo palemenge o lesin whai mai o ia ngai umai university langa ka ufalo ia awale kusal mele wa iai ua sau ai fafo awale mavo fau kusau kau kala e ngoa mas ma fa lele mai upu fafo awale wale e ngoa mas fa nganga ma fau ola uo kanga kai fai kula fongo ai masa su kai sa kang fa pe ka ko fa kali is polease nga yo inga pari pe fa mata e a miotonu le awala sa fa malolo ai o mafau ngā ka ngaka ua levanga i konga palemenge ma ka ngaka fai mai o le loia fa winga al melo ia sole pe ka die vanga le sa of ko mospu kam wala munam al mel ka ngaka ke ler ko fa ma ka ngaka fai mai fa winga i o e malama le o kankaya e kaunga malama le ile tu la fono si la fia le e la ua ia tolua e soli tu la fono le awala le o fate ai nai la fionga ia pari e le tau fesilingia le na mea e o kamai kiki e o kamai kiki ele yo from 6 ele yo kamai kiki ngaka primary school ele kau fesilingia le kula fongo fa ungaleng fai ele sap po le sup po le whainga malo sori kula fongo. Po le whainga malo kausimea. E sori kula fongo. E ka kaunga lenga whao ngā leila la mawhau. O la ua tangata ua whao wina. I whaai le tūla fono. Tau tūla fono. E tau, o fongo koe fo ia se whaapea. Ia, o le meana o leua tūla i mai, ai se tatou whaatali. Po le asenga yo inga la fionga pali e wa le mai tau atu. E sori tūla fono. Le tūlanga leua wa whaate ei nai ona. E le aise malo si anga. A so se whainga malo tau si mea. Nā tau te whai aini whai unga te tele whape nei. O ia o le lo ia. O ia o le sui kai o le HRPP. O ia o le sa avea fo ima sui pale mia mua. Sa avea ma mingiska e pea. Wa fia kau sanga i kongo pale mengi. Avea msui fai pule. A ole akare kusa e fai e kufo i mea puloku ia wa iloa umai wha avalvalea. A ua wha avalvalea kua i marasui kai o le kuangai. Se ka kova ai e. Ka ilo ia skorsi sila a o lau wa ai ngā whaakangaka. A lau wa ai ngā whaakangaka. E kauanga i sila fia le fonkoe. E saut kula fongo. E saut kula fongo le meleng whaake ai ngā lake iloa leia. Le kaiminga whaake ai. Ia le fionga ia panoa. Au le akaranga akai. Ma whai mai kala ngā waka umai e fo e fontoe. Se i mai fo i malea. Ia masau ai lui. O mafua anga ia na fola mai e fonotoe. A tonu sao, a tonu e whaamaonia. Ma ele iaine whaamanianga. Ele iaine whaamanianga. Ele kai, ele popole ka kou pe whaamaonia. Pe le whaamaonia. Pau le mea le tauna sau noa mai ia fonkoe. O le kaiminga whaake ai. Pe whaatu la fono ina. Pe soli tu la fono. Whai mai fo e wa levanga i porokiki. A leva ai ako. E o whai a fonkoe. E vai fo longa mawhau fau.
Ua whakamai kiki a kua kamai kiki ngaoi whavalvalea. Ma whavalvalea kua ia mangaia ele aloa se upu. Awa ako sisila iai. Ole mea konguanga sa o moli mauinga ia fonkoe. Ia fonkoe. Kusana mea leo wale iloa skanga ka ngake iloa skula fongo. Fai mai sa o inga o ia lo ia. A wale whaongaan mea lea. Kua ilolok. Kele iloa po papa o kofa. Po ua makua i whaapong sa inga. Ia suika i ka ia rikuanga. Ato sila le iai. E moni maoni mau i o te. Ma ele mawhai fo eo na ovatua se tala fatu. O mea ia sa ova ai ai inga yo inga. Ma o ina safetu na elo ma fo fau mo ngofu ma fo fau soli. Okay, o forgakangi o fonkoi. O ia loia. O levan kaulangi long si ngia kongol palmengi. Ale kau muni ko ai mea fa valvalea lea, fai mai au se imalea am kali ia. A onga ia sa ka kau ngofo ilalo kanga ka iai ko fa at least fa pe mai. Ia ol fa ungalava na le e sa o lewa fa te ia la fianga le ile sa avea matata i fono no pifa. Ai manitua foi. Se tanto tadia, po le asenga ia inga o tangata e te lele tofa. En kausa ungo mai whapenga, awa o ia. Fai mai e malama i kula fongo. Awa o ia lo ia. Sa kaung whapea mai se kakawhakit kādia, pole ase, se nga yoi nga la fionga ia pari. O nga, o lea mai tau atu. I le taimi lea na whaate ai nai. E le tu sa ai maala tu la fono. Seiva ai. Fai ngofi. Ai, i la ua tilo iai wha le suisi ni al palemeni. Wa suita i pa ole tua ngai. Ma o fo ia lo ia wha uina. I la uwa ai atu iai. E soli tu la fono. Sei vai, o i ngā ilo ai. E ilo koe kaka. Le aila, e ke le ko wha fonkoi. Ale mene ngako, le ngau wa ai ia uia. Sole. Ko pia ka mai ki whako a mospur kamu la muramu. Wha valea kua elfia loia. Ma valea kua ia. E le pe pelo lau kala mai le alo vai lau kala langa o mea ko sinsina ia. Ma o lea ua sila fia e sa moa ma le lolangi ako. Le whaakea lenga whaakea i le fionga ia pari. E soli kula fongo. O le mea mo ki ngoa e molia e sue e pari. Ma e le kau make. Le kau o ia whango le au sapo le au supu. E le kau make. Ai sea. Langa o ro mangingo le lei kongo whaavai. E le ai se malo si anga o so se malo tau si mea. La tau te whai ai ni whai unga onga whapenei. Pau ala ko me whai. Ngare koe kongo wha mai paipa. O atami manga vai yo. Se wanga o yengi me kau emergencies. Ia. Whako anga yoi. Au mea uma e whanga yoi e wharulunga mtanga luenga. E le ko iai se la ko pule. E le ko iai se lako pule, lako ke whai fai unga kere whapengi, ale lako meno whai. E kele me e whakea mai male, e pa ulango whai ngā malo, ai haku koe, whai unga, whavalea, lea mi o kong whapea. Ale aka ia kakang whai mai ilo ia. Lai aka iai le ka ngaka, ua wha uina, ma mauanga wha ilonga wha loia. Oi, whongkoi. Oi whongkoi. O suka i ka ira HRPP. Oi whongkoi. Sa avea fo msui pale mia pe sawa. Oi whongkoi. Sa ming skafo. Oi whongkoi. Ole whai pule si ngia i ko kongo le mota o pale mene o Samoa. Ai atosi le sila ne ia inga yo inga i reactions a whongkoi le sa whai. Sole. Peo ka mai kikiri alulea onga. Peo ka ngaka e le malama i tū la fono. O i nā tātou te iloai, le mea lai le kongo le loko o whongkoe. E ele e lea, anga ma mālonga loko. Ma se tangata e iai se tōwha. E tautala mai a le tangata e te le tōwha. E malama i ala le tū la fono. A wā o ia, o le lo ia, wha o ina. Ale ali menga o vaiang leila. O ka ngaka e leanga loko.
o le mea foi ngā makua ai le kai ke ai kule epa. O koe ngā kakaia. Lewa ali mai koe ngā kakaia. Tu lau sa mo pea wha peo tau mafa kule ngana. A pea oa, e pea no whai atu. So sau wha soa, e tua, e lako sa oa le nganga i le ngana kaukala ia so uma. Nganga kaukala ia so uma. Ia, wha masina o tau sa mo le tua inga taita ia tatu e wa ai. Kusa wa wha sa o la kou mea se, ma mea ele lea ma palpala. Whape e whakosinga kua ia ka ngaka wa kauleanga i ngai ia la fionga ia pari. Lau mea nganga o manga o whaalia kua. Ia i loa uma e sa moa a koa le mea lai kongo le loko o fongo koe e ele lea ma palpala. Leo wa ngofong whaaleanga pari i. Leo wa tua ina i le fitus furu afe ele i wha maunia. Lea elia kua e lafu. E ai ngoi leo o kangaka. Le fikus furu afe. Ia ma i oe ma ia ma fonkoe. Oke o fofo inge kaka kala so inge me koe kikia umar por kalami. Nga o kupe ang karangoa. Ile koe kau fia kusa ukala ya kaka we mai mo kai mi wala ka koe loangi. Ua whaseo se valo inga vanga umalai aisea. Kuri loa inga yang me valea yang fai. Maanga sala e whai ngofo ma ai kupe kaka. Ai e whasi inkongo ala o whamakalanga. Ise tō wha sa iai i le fionga suita ta i le tuangai. I kaiming whakarangua maka pai i le sirile i winga le. Whaingo fia o lo ia. Ia o leo whaatea. Ai se tatu tādia. Po le aswina ngalo wa o te iloa le uman mea lea wa ava ai atu iai ia. E pe e wha e sole tū la fondo le whaatea ina. Ia ma wha amalama. O ia kakalai roa kula fonga kong wha amalama mantua foi. O lo iai tu la fono wha vai, le ma whai, ono wha te eina se malo tau si mea. Wai vai, al mele o iai, ngā ngosa kua lea vale lau valea kua yamanga ia a. Ia pau wai wha vale inga. Wha vale inga. Ia. E wha masinoa, aua ni o tātua se e tia. I tu aina wha matalanga ne, ko inga wha makalanga ia ke o se e kia se ka kou le ai. O lo o ta atia lava le mea moni ma le ami o tonu i le mea te tauana iai. Ma, e le wha avalvalea voi ia la fionga ia pari. E o kaiminga i o pari. E le o popole se pari i le kulanga nga. Pau ala mea ia o afu o kou. Ai sea, o lo o malama ma whangwhanga le pari. Ia lo tu la fono. Ia ma le tu la fono ma whaavai o Samoa. Ia. Kasi nā mata upu. Ia. Sa o whaalongolongo i se whatanoanga matango fie na fionga ia le atawa sa vea. Ia ma se tasi atu stala mai Samoa. E matango fio mata upu. Ai o te tautino tua mana ia fo ia manatu whaalia ale sunga le tustala mai Samoa. Mana ia ona manatu ma pea o whai aku. Sa o ale whainga o mangaku ia ele se mea la mana ia tu ia le mai aku inga koe fo i ele fionga ia le atawa sa vea. E straightforward ne eise whai ku au e sa o ale whainga o siri. Paule mea sa o koa mai i se tasi o whamatalanga tustala lea. O le taimile na o ai ia Marie iuka me whaasingo le me sa tupor whaavlave a sa whai ia Marie. Lena tuesui ai ia le mole maua Marie. Ma whaailoa mai ai loa tustala lea. Le tūlanga pei o na tau saoa na reipai e le fionga i le whaipule. O le au le ta ua le swafa le whaipule ia Marie. Sa o na tonua whapea, wait. O le mea lau te fia wha mawhatua, o i nāno i loa ai. Ele
e whafolinga le sau o le finangalo le tustala. Ai o mau kai a le eloinga, le vave nga oso mai, tau mai le suafa o le li faipule, e lei faa maonia. E lei faa maonia ma o lea ke le lopo pola. Ai le whakaronga, ngā maku ai ngu le nguku, e ka umai le mea ua wha maongi ai, ngā rape e se tasi o malo, ia Marie. Olo ingo lau kala. O i ngāngo ilo ai, wait a minute. Le vave o le oso mai, ka umai, le mea sa whaatino ina le fionga le li whaipule. Ia Marie. Ai lei wha e lei wha maonia. Le ai mase mea wha maonia o lei ia o te iloa o la taatia i lumo le tulafono a tonu ai o iai se fofuanga ala fionga le li whaipule. A o le mea lea o tupu i le malo. Wha po o wha maonia ha mionga le ma fau. Makua i le aia mas e ingisi wha peang kau kala mai kuskala. Au wha maongia. Ia. Ka kia i ngam ka up. Kau ai ngau wha makongia. Awa foi, o le mea foi la le ngau o ai kara ngoa ale li leo ka ngaka ma fonkoe. Oso mai a ka ngaka ka umai pei ua mauki ngoa. Le whati na ina na fionga le li whaipule. O winga wha penei i teine leo i stamata i leo Marie. Ai makua i ngu wa ka umai le wha maongia o ngai oinga a le li malo. O wha maongia. Wai loa umakakaronga i ngoa. Salalau mai lunga o lunga o penga whai langi yung fōringa. Makua pongsa i alwa aia ka ngaka ni mea ngā. Leo oso, vave le oso mo yanga fsili a fonkoe. Inka upulea. Ua pei, kusa e whaalongo nge ile sau warankarango. Pei ua mauki ngoa, pei ngai eva ai. Pei ua wha maongia mai i kula fongo. Se eva ai. Anga oa, o lau karakalo. Awa peo whafonga i eila fionga i whaipule. Pea whai o leo whaalongo ngai Samoa. E kawan ka ofi, ave long molianga. Nanga o lewa saulang moliang yang ka. Lea fuenga whai mai fo yang nga whidunga o anga post. Kusa, a tau sila ili whainga mai o anga o wha maongia. Pei au wha maongia. Ai makua ingu ai mea a leo leng whai. Kusa whalongo nge ili kaukala mai ale uru wheelea. Kusa o pei a iau le sileo leo sol. Pei a iau le sileo leo makua i oso aku le kua leo. Ia o ngaka ko kei loe mo kaka pepelo. Kaka whawhia mio kongu. So le eva ai le po kala mingat ko se lau kaka makai. Le po kala mi ngat ko se lau kaka makai. Tole. O ngai no ai e fiwa e ongo. Bo ingo mai ngaka. Wai loe kaka wa alo fia kaka ngale paua kaka le fia yai. Ngau kaka mio pio ma kaka pepelo kaka fai me valea. Ele pepelo lau kala mai le alo foi lau kala ngal paua kaka fia kaka fia fai la mio valea fai me pio fai me fala kua. Wai kusa le ala ko ma le lilo kaka e ngoi ngu merkas. Ole mea ngā o ki whangongoi. Ole oso mai whai mai e a inga le whaasoa le ngāka. Male whingano leo kuskala lea. Leo fia e ka umai se fionga whaipulo le whako a mangeia e a mai le wha maongia. Au makua ingua. Kusa peo whake lula nguko e muso e karangoa mai i mea makanganga whai e malula malo i kanga kalawa lea, i kamai ka ilawa lea. Ia, e whamasinga o kausa mua mo kangaka e iloa ku lava kangaka e kaukara sao. Mar kangaka
e fe alfa ka fe alfa ia famsinga o kosa mo le ingam ka up famsinga le ngam ka upum fai ko fai unga awa o le mea le o va ai akuai le sau le wasau ai wa le ko pole ma le ko fefe ka kai pelo esa paloka o le paloka ia excuse me ma le mka upum muli o muso e play aku le video le ai pe kai ke o fa pea e pepelo ia la maule la va fam kalanga va ape ia ole play aku le video le se ko sila ia ko moni mau uma ia ma fai ia se tau fa masinonga i mea na tutupu i le savalinga mai al fa'atuatua i le atua sa mo ua tasi mai i le ava i le amatanga ina ua mae al whainga palota se ia o mai i le taimi le nei sila le i le video i saunoanga ale afo ale suita i tai le tuangai o i ngako ke loa i mo ngaka e whakupukala pepelo whakupukala pepelo sila mai le whainga whiwhiringa le atunu ina e tato toi tūlai mai ia masisi le fuara man mano ia masisi toi mai tonu le atunu ma mai wha mau popo mai le atunu wa ma le pele i le vaenga whau whaina tūlai mai le vaenga fia me mana audi e na mai whai ia le wale uma le pai ia o tele i mani mo whale tonu ma fe vai a i le atunu Morning. Tau tātou wā whai o whai ka wha vai hoi mana wa tau ia la ngā i ere cha pipi o le ato e mau wai se mapoponga le tunu me to e wha wha alo whani ia i e tangata ma inga me to langa umai ia awai ale mau ale mele na pe mele o tātou wai nei i whai ngā maronu matu nei ia wā vela to wha vai a i mana la to wha ese a i ma pe ai i mani ati na ele lei e whai mo le tātou tunu ia le u tau whaafonga mai e saunoanga a le suitaitai o le tuangai. Sinka mai pengat kasin bing ke lang saunoanga lea. Ai kolu am ka upu vaenga ka ua. Nga o pikia mai lang saunoanga lea. Mua. Ako e kurai mai. Ua wha mau popo mai lea kungu. Ma ua lako kua iai ia la aulia malia toa ma fia me i le mali pelepe o la kungu pe a koe kula i mai le a koe manga o koe wha mau popo mai ia la kungu o mali pelepe ia la aulia fia me longa lua o lako whainga wha vai ma lako anga wakau e wha a whea fangi ai le a kungu o lato whainga wha vai ma lako anga wakau ia leo tā pena mai o le a koe wha fangi ai le a kungu long koru ua kua inga e whongkoe ia le fast buddy o le whesesea inga lea wa le aia ingia ki ngā elelei a le kungu whesesea inga lea wa le ingia ki ngā elelei a le kungu ue i whaakingo ai o ngā whesesea inga lea ia ka ko whaasoa ai a main ko fingalo ai o la faali a kulo mangaku nga oa ulava ia o le o saunoa mai ia e whongkoe maku wai ne a whionga laulia malia toa mawhia me ua male pelepe ai lea kungu ua male pelepe ai lea kungu o au ke ofo ile ngei whaipule. Por ngei ka ngaka wa avea masui ka ika i o se kuangai. Ile mawhai o ngai a whai o ia wha makalanga wha penge. Mea ka o wha makalanga ele ingi le ingi o fuwai. Se kulo walo ungu kumaleafi. Wha makalanga ia wha makalanga ele ingi o fuwai. Mo le
o winga yo ka whaporkiki pengo whai aku. O winga yo ka pepelo, wa sau wal pepelo ai sea o manga o koe fiaku. Pau wale mea le manga o ai, ia koe fiaku mai. Ai, ole upo mongi a ya waia, ua i loa uma ele a kungu. Ma ua makua i yai le lei moli mau ma wha mau maunga mau kuku. E wha ai loa mai yai le a kungu, ka ngaka ngā lai ngā mare pe lepe le a kungu. Ka ngaka ngā lai ngā mare pe lepe le a kungu. Mangkua foi. Mai le amakanga mai a o le savalinga ale a inga whātua le tua sa mootas. Ngā a maka mai a yaku le epa, li mongi, le whaa, fe ese a ia le kungu, wha vevesi le kungu i kalapepelo. Wa le fio ese, maringa foa, onga o le manga o mea. Wa makua i mumusu a pengi ngofoa lako a inga. Ngā a maka mai a inga. Whapupu sa ukala. Lea ua makua i a nginga i lunga la langi a koa. Kele lopo i iska ngaka sa moa. Ngaka sa moa ka ngaka nga maua mai lako mea. O kele ka uas kaka whawalwalea. Ngaka sa moa nga maua mai lako mea. Iaku le epa. E kat kongu kara lea. Ai sea, ale ngā nginga mai a e le lalo langi a koa. Le lako mangulau ki o lea. Ia malepe fast e le umal pai inga ngit. Ia malepe le fast e le umal pai inga lea. Le pei e mai whafkai lea kua. Whafkai lea i lea tua. Ai sea, ua tau nuu tatou manulau ti. Tatou miti tatou mo iai. O lea, o le tatou manulau ti ia malepe fast. Ia ka lepe fast e le uma le pai inga ngit. O aila le pelo i. Lai loa le lei ai fonkoe. O la kou sa ka le pea le fast. O la kou sa ka le pea le fast. So le e saoa ia le maua le uso ya manatu leile ma sang yang fai mai yang porkalami. Wale ko ya ako inga porkikia. Asea wa malama le kungu ako. Asea wa malama sa mo ako. E whao se nga inga mo morkaka pepelo, kaka ngaoi, marka ngaka e whaia le amiotonu. Ua le koe pongi sa moa. Ua le koe pongi sa sisida foi la oi. Mai na makanga o le case lea ni maniwa yo le tali atu au. La oso ese kako whamukalanga. Okay, loi a inga le lei male. A makanga mainga o le case nga atu au. Nga a maka inga nga lau e li mongi le va leo ka ngaka sa moa. Va leo ka ngaka sa moa. Alang kalale nga den koe whai mai kongo lang swimming pool. Ele va leo ka ngaka sa moa. Ele vale ka sa mo singa ko va ai mo ka kai fai le kala ai le fai mai fo i sa scorsipi fai fa ali mai vi mai ko fa ai longa ke kele ai makua i pepe ale ma fa so o ke dei lo por paua po le me mong o makua i fa vale inga le ko fai mai ya e sola la mioleanga ai kurkulo inga e ke fiu e kam faing e wala e faali mai so ka mai e fa kari kong wingai ka ngaka ai e fai ya ko am sa ngia ko ale ko a wala fa pea o sa ala wai lo mai ngaka e fa valvalia pe ila me ne le wa ku wa ila fianga la le ma de ton fi me fai mai nga male pe ya na ku toli. Koe whaali mai lako anga wakau. Le lako anga wakau lea. So le. Ele kele sau ka le anga wakau. Ale upumongia. So le. Ke uwha peo ke fia poko fia ka mai le ai.
le se so ka ko poko ma ka mai sin fanga le ko e kusa ka ko uma a o ya ka ilo ya ole ala nga va kaule le karango mai a ko sila le ila ko polo ke kile sa o lima se la kala tole le ai ma se lako nga ruenga nga fai ai fa longo fa ako fa fonga le il sa o ya inga nge polo ke me a kongo le ka o copy and paste o iko ke loa sa o le ai ma se si o la ko e loa fai se anga vakau o le mea whaingang whai ingai ai sea alu ese rola au lian mali akoa mea whainga le inga iri ka kokoi inga iala auli awa o lewa i loa sa moa akoa nga o la auli akoa kasi inga le inga ola le HRPP dan melo ye le ai ma sesi e anga va e fia whaadi mai la le afo le fia ka mai alo ia a fonkoe ai fai mai stu e le sesi anga va ia se fai ko anga va ka pe fia fangingis e fia mkai mas ko fa ma popo mas ko fia fa manga o fa fia fang o ko ko kasi nga laula ua ka ngaka le ko ngu i maile pua aelo so fangua ele pelia ku lo la valo ngu mo le afi so os ku ai ngai ngoa fa ngoa ai ele ko fai nga malo ele ko fai vaenga fa o fai ka ngaka ngu o sa mo ena ole a anga fa ole afu ole afu ole fei ka nga yu ngaka ole a anga ole fe ss ya yu ka ngaka ngu o sa mo mafua mai ila vaenga fa o fai ale he ro pipi fai mai la tote puipuia ai ya te tau tangata e fai mea limon ole vaenga ngei la ko ke pulea ya kau kangaka e lengi kala faku o kalanga mapunga mai inguku ole ko vaenga fa o fai o felas fia fa ma popo mas fia fa fel fangi ngai ngau ko kala i mai ngei mai le fast food kausanga o koura la ua kangaka sa mo e valea pua aelo maki vaelo o upu leanga uma e sau mai ko nguku sau mai ko fofonga esa nga le paua kangaka ngai la lango ya oko ngai fa sa o upunga o pua aelo o maile ua maku wa ipopoko kangaka ngu o sa mo e le valea pele i from 6 aulo o yai le mana o le atua e sosoani le mafau mai vea e le o le poko mo le kamai o lo vala awinga ese me ka o le poko mo le kamai mau failonga ese le vala awinga o le vala awinga e natural vala awinga ngai whangau ya oe vala awinga oe e kofi vala awoi oe a le poko mo le kamai ke alusi e sue e yai longa li miki there's a limit ile o poko nga malo kamai e umalo lo fale o onga e o so mai lo me fa vale nguku ole pumongia nga kulo wasa mo so fa fonga mai le e ping sa o kwa kala nangal melo sa o fonko me ka o pepelo fa ko singa fa valvalea inga ia ko singa ko langa ola ka palok a o le ko vale sa mo ya ka o main ko ki nga ele fi ya kausanga ele ko kele sa kala i fast food kausanga ko kula i mai ai mako ka walanga mai ka kalanga luenga malfa le akose lima le akos pa inga alfa to le to sa mo utasi la sto tanga i o ke le fa pe fa ya ku fa pe o ke ngo fu ngi ngo le lo ai le o ke ala ko sa mo ko so mo vai ke le swinga ele ke le swinga in fare ke le ke le swinga i tama ainga mai amaka mai ainga atina e mai ainga sa to fa atua nai ainga makiwa sa ko fa kala le mako fa inga elo ia ole upusa o anga ku aku ia ngale pau ka ngaka ko ke
fai mea whakasi ngā o ka mau mea, ngā o a inga, e maungat ka mau a inga, a inga makua I whaangaloa, ngai a inga lima vai. La le mau wala ukala. Whioki ka mai kinmui I me sela wha mea kule eba winti. Ele ingala whaku, o mea lenga kova ai o kizai. Si mai ire kema se wha ingirisi aku mere a kongai mau meska kokupe. Mai vai e. Ua whai yola o alo ma whanau la I te Samoa. E su e ka mau a inga ale kova e ngā wha ufai. Kova e ngā wha ufai. Ele koe siringia ngā mea. Ele koe kau siringia ngā mea ua lau vivilu ai Samoa. Ngā ngaka u wha apong sa inga longa mawhau. Ele fia iloa mea mi o kongunga. Kau ai ngai ka kamaliu kongo container. Kalo whae peang, ele ma whae sesi o konga, whae mea ngai sesi o kou a inga po sesi o kou whanga. Ai sea? Ngā o ka ngaka Samoa e lima vai ko kere pole iai. O whea lai aka ngia mai ai. Kou au ngā wakau ia ma kou whaafia whangi. O kou o le yaa ngā lai o ngā whiai ngā I ka ngaka ngu o Samoa. Mafua mai ki ai, mafua mai ia kuira epa. O le whakaika inga piko sili ngā leanga. Ua wā ai uma iai ka ngaka Samoa. A lai ngā whiai ngā I Samoa. Kau muli au langolango. A lai o ngā whiai ngā. Ko wafonga I upu inguku upu kakai e. Le sao. Si sila iai. Kokat kongo I lea. So, o mea la I o karangoa kuai. E lengi mea whaku. Ma o au. O ke le kau kala aku ngi mea whaku. O kau kala ku au I mea. Ngā waai iai maka. Ngā sila iai fofonga Samoa a koa. Malako moli mau ai. A whapera ko ke mga asueng moli mau. Wala au moli mau. E o mai umale iwa sifuru iwa pasenge o kanga Samoa. Lea lau ke waai I mea ngā kupu. Ngā koa moli mau ra ia. Kau moa mai le mea le. O kai mingi. O saua le saua fong koeleng saua por kalamireng songi. Kusa a fonga I ka ngaka. Ya, ka ilo ia. A la uwa ai marau whaolongo. O le makua ai. Kusa mela o I pio koe karangoa me kamai kiki. Whakwa a makalei nai. Pepelo. Whaole. Whaole. E ke whiu e whai mai au kalanga. Ia lea lau whai kala limong. E leo koe wā lea Samoa. Andy Rimmons. E le koe wā lea Samoa. Ua malama sa o le limong. E leo koe wā lea Samoa malama umai ko mea pepelo ma mea ele leanga e kau. Au whiak sa oa. O ko anga wakaunga. Ngā kuku mai a. A makalofo in koe whaasa kaulonga I ka ngaka. O le upu mongi ngā Samoa. O le upu mongi ngā whaasa kaulonga I ka ngaka. Ia. Kako pāloka ma le poko. Pāloka ma le ka mai. Kako pāloka I le whaatua I le atua Samoa tas. E pulea o kou I lau whiliwhilinga. Wa luke vai aku e ifo e lau lango ele HRPP ia malvaenga lau ai supo. Ia pulea o kou. Pulea o kou filinga ia au tatou. Fatuatua la inga, fatuatua le tua Samoa tasi. Kako alu soli iai. Kako alu soli iai. Makua I kau aku I ka ngaka mio leanga ngei. O lo soifua le atua. O lo soifua le atua. O I la whaka whamaongia I lole. Ia upo whaiswe auleng whai. Malaia. Kako whakango whila e afoi. Ka o iele se o ko inga whamkalanga ngā la le o isa ukala. Ai. Ia kua I peanga fonga. Ia paunga o se maka upu mga o fifa soa kua I le malu se kako kungu I le neitu lao le fiafi. Ia o tatonu
a tonu e ilo tatanunga whaftai pia whape au ngā. O tatonu ai o tatu a inga whatutua i le tuasa mo utas. E le to iai ase si mea wale ko iai se ki ka awhi paule mea wa kwaing pat whanga. Ia ai mo e fo i o la tau e maua mai nei wha soa, wha peo o tau wha ngai 50-50 ale mea. Ia o te talo i le tua ia sosoani lona ngangai ia fo e sosoani at fo ia whai e leo lau whai unga au lau whai unga ia e wha alolongi e pule lava oi po ai lava le vainga whau whai e tātou te langlongo ina ia tātou wo whai ina lawa ia tauna ia whamanuia le tua kako ainga fast ia all out sa oile kalal poka all in ale mea sa koe whakoese mea manuia tele le tātou alo atu il amatanga o ngalwenga fo ima tiu tele nei vai aso ia tae au fo ito e holiday mako kwa koe amakale so lua ai au te wha maulalo atu malenganga maulalo pea wha peo yeise upu o tau o le tau tamali i la tau whaafonga ia o te whato ese atu malenganga maulalo tau e whaafo i mai wha maangalo le au auna vai ia o lunga lava le tau mwhai e whaamatalatala atu nei mata upu sa o manao ma o tatonu e o ngā mo tātou e tā pena i tātou au ale tātou sauni atu whainga pāloka. Ia makau whailoa koe fo ingi mea pio ma mea lea mio kongu e o loo kupu mai sio kako kongu. E ui aina tonu le tangata ia masa o ilona whina ngalo. Ai o mea lo tātou wa aimo tātou mauti noa le lei o le makua i pio a. Ia mea la ngā leo kwak whaasoa i mo le nofsira fia e malo si tātou atu nu. Pea ngō whai ako. O o ele o skuskala. Ai whai mai ale upu e whaao ngā ele atua tāma vale. Ko kele a kaka whai mai whaavalvalea. E whaao ngā ele atua tāma vale a tonu e momoli atua i se whi au e ao ngā mole whaafonga si o tātou atunu. I titi pe tele, ia pau lava se me o iai i el tau whaia se tau au auna. Ai a whapea fo iai o tau o lo te te e ma whaangau le malia i se whaasoa a le musman whaasoa. Ia e whaamalulu atu o lo whina ngalo e lo manatu fo le nā. Awai ese lava tangata i mo la tūlangona. Ai o tatonu lava to tele o se tātou alunga lango. Ia o lo tātou alfa atasi lava le vaale atasi a waltang whainga o tātou whainga pālota. Mo le tātou a inga o le whaatua tua i le tua sa mo o tasi. Ia manu tele ina, ia toe fuafuanga o toi o le nei aso, le nei tū la fiafi. Ia staimi whaise malo longa, i eile mana o le tua e pui ei tātou whaise malo longa, mawasa malo longa fi le mū, tātou toe whai fo i lasa tai au, ia o le vi inga lava e whaafo i le tua, ai toe whamana tuatu, whaamole malanga maulalo, like, share, ma subscribe le kako channel, ia ma atonu o avanoa ne mwhaion tātou whaasoa, ma moli te le atu o lo whaanga ia o tau malava mai Alaska, Amerika, o Samoa, New Zealand, o so o se tafo le nei lalo langi o lo tau mai moa mai ai, a lo whaanga mo o tau ele mawai. O moli atfoi a lo whaanga i nai a ingai Samoa, pia whaapeo i staimi e moa mai ai, ia antau moa mai ai, nei whasalonga asineta mai titi e vai tu nei. So uso ia mau kota mai whaleo o, mana tu lei, la fionga ia le atau savea, ia o pesta ia feta, ia o le uso ia fiuma losi, ia o le tama matu, tamo turisi fonti, ia lau kamo so tuafine leo Avis Moli. Ia male matauta ia manisi o whasalau o le maua le, ia tau suafa, ia peo na whaiante o mātou le tangsa whasalau, au i mātou tangata sa moe whaali o mātou manatu, ma whaaleo langona o isi tangata i le whaina long, langona so lātou leo,
ngā tonu a ngā mo tātou, ai mo taimi nei, whamanuia te lele atua mai mus mai whasoa, po o Mussolini whalpenga Manele i Malaysia nei, whasoifua.